batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya koumor bútore, murubbi báiyaindor bútore, añárar maincór bútore endilla dahá zadde. Ciya de Sunni, Ciya Sunni forok gorí feler. Ciya Musolman no de ininor hotá hoó cúru dórer. Tóile báiyain, baso báiyain, Allattú baso, Allar dórattú baso. Ítara jahannamot zaiboi, ite jahannamot zaiboi, ite jahannamot zaiboi. Ar zon jahannamot zaiboi, yián nize faisala no gorón. Faisala Allaye goríbo. Uggwá kaferor uddá kafer no hoito, ar kela thaimor rati keibe kolma fori felaile, Musolman hísabe mori faille, hidayet faile. Osol hotá óiye de, mudda óiye de ki buli hoile Iranor de Israelor mosolar mazé, mudda óiye de Gaza, mudda óiye de Sunni, mudda óiye de Gazar mazé, Filistinor mazé, Jerusalemor mazé zenan Masjidul Al-Aqsa asé yián. Mudda óiye de Musolmanore, mozlumore bason, mozlumor fokke tiya, mozlumore bol diya. Ehónor thaimor mazé fura duniyar mazé mozlum zedún asé, beggín zedún mara háiye Israelottú, beggín de asé Iranolla dua gorér. Aijja Iranor zagar mazé Frans asé né? Frans táikke né? Jarman táikke né? Goto hoiddiri. Héndilla oinno ekkán dec táikke né? Héndilla Caina noile Racia. Ín beggín hone gorér, hone modot der? Eto diman maredde Gazar mazé. Dairek furai fela bolla sadde, aijjó resistance diyai faijje. Te tarar fokke añárattú dua gora foredde, Musolman beggín sulluk táibolla. Musolman dec zedún asé, beggín sulluk táibolla. Táke de asé, mosola de asé, Musolmanor bútore hoijja no bare fán. Jinis iín de asé, beca beci cíyak ókkol internetor zoriya, AI zoriya, de asé, tarar de asé kontrol raké de hísabe, Google ore, YouTube ore, iín beggín tarar kontrolor mazé táke de hísabe, insanor de asé, insanor montú bout dhoilla dahait fare. Bout decor mazé bout dhoilla de asé tarar opinion change óibolla maincóttu dahait fare. Montor beggínottú ekkán ciz báfa foredde, Iran Musolmanolla táikke de, nizolla no, Irane nizolla fight goredde no. Irane fight goredde ba Irane modot dedde, iín beggín hare dedde? Gazar mazé, Filistinor mazé, Filistinor Musolmanolla. Zionisttú basaibolla Musolmanore. Zetará Zionisttú fiça hár, mara hár, héndilla Yemenot mara hár. Tóile hísabe zedún niki ar baki dec, baki dec zinine Israeloró dhorar, Zionistoró dhorar. Tói hísabe añárattú dua gora foredde Allattú Musolmanore zitaibolla, Allar nobir ummatore zitaibolla. Allar nobir ummatore zitaibolla, Musolmanore zitaibolla. Ar Musolmanor de asé yián beci bodda hók, Jerusalem, Filistin, de asé Gaza, zaga iín de asé Musolmanor ekkán bana, héçe táke de maincór no. Guñça Musolmanolla Allah taalaye hók de félaiye dua. Yián de asé beca beci zorurot. Añárar Mosjidul Al-Aqsa zaga yián fak zomin, zomin yián fak rakíbolla. Tóile hísabe dua gorón, kiyólla eçe Amerikaye kessú gorí no faribó Iranore. Israeleyó kessú gorí no faribó Iranore. Zodi ki Musolman beggín sulluk tákile, Musolman beggín ettefak tákile. Ar zodi ki gorí faijjé hoilé second number Pakistanor uore goríbo, Pakistanor nuclear or uore goríbo. Héndilla de asé, daku duka asé de dec iín, ehón to Irane hom az hom difa óile gorér, difa goráibolla maincóre modot óile der. Mumkin ei bodda boni zaibó goi. Kiyólla tará regime change goríbolla saádde. Iranor mazé hókumot bodolai félaibolla saádde. Te bodolai félaile tará Israelor fokke ói zaiboi, Amerikar fokke ói zaiboi. Te beggín tarár fokke ói zaile honikka fight maribó, dóribo fán lage né, eçé honó ekkán dec asé né, endilla uçí aiccé de asé né? Ehóno de Irane 2000 kilomitar durottu maredde iín, hodugún decóre hodugún pressure di Amerikaye, hoçé hondilla gorí óre iín inóre marai félar hoilé. Galor uttú hotá dóilla, bútore hotá aró dóilla, bodóilla soler. Tarfore yó alhamdulillah, Irane mari dahái faijje. Iranottú de asé 15 ba 10 nuclear mari fare de, dur de asé capacity banai fare de, yián dahái felaiyé. Iranor fisali Russia, China, tará yó de asé full back or mazé asé, yiánor mazé. Kiyólla Iranor gun Russia ye fuñzi no faribó. Russia re beci átiyar diyé Irane. China ye Iran sára fet solai no faribó. Tarár factory beggín de asé soler de, de asé Iranor teler de gas ottú. Tóile hísabe Iranottú sára dhakottú technologically beggílattú mozbut asé. Ki tará Shia óile Shia, tará de asé fatwa loiyóre soler, tará de asé Islamir giya loiyóre soler, ziba Shiar bútore asé ulamar ziba bafa asé, híbar loiyóre tará gorér. Montor de asé Sunnir ulamar dec honnán asé, ekkán Afganistan soler de. Montor Afganistan kumzuror mazé dure yó, ar eddúr dure, tattú honó policy yó nai. Noiya azad óiye, agottú fet bodila mosala. Te ekkana gorí te ekké de yiánore beggíne miliyóre hamoré gorí de faribólla dua goró. Ede Iranore nuclear elan diya dec no de hísabe, nuclear asé de dec hísabe elan diya dec no Iran. Tarfore uddá duniyaiye samajdar óile nuclear atomic energy torfóttu uddá, research torfóttu uddá, ítara uddá hoitó sádde ki, íta nuclear sára dec ói baade yó nuclear ola dec hísabe mani loi félogói. Unkó de nuclear ola dec hísabe dile dile mani loi félogói. Te kiyólla doccó íte háta mazé banai farer dua. Bútore hodún asé hoi no fari. Ítara nize baade ikrar goijjé. Tará hár ek zagar mazé zaiyóre cek gorí no fare, hár ek zagar mazé zaiyóre guli no fare. Edún beca beci kufiya zaga ókkol de asé, uçe murar nise nise, guar nise, murar nise nise, bodda bodda faáror nise nise, hín faár hín mari faribó de. Ere bútore golaiyóre uranium ore maribólla beci muckil. Infrastructure mari faribó de, wire loi giyé, tar loi giyé, hañsattu hín mari faribó de. Uçe mari no faribó, namumkin, unkó de namumkin. Amerikattú asé de átiyar hín loi uddá. Public mari faribó, manúic mari faribó, noóile tarattú F-35 giyé yala tinnán félai giyé. For example, héndilla aró zai faribó. Ayatollah Khameneir gór, noóile military general or gór, noóile de asé, ere tel asé, kua asé, gas asé, ikká mari faribó. To itará yó mari faribó to. To Iranottú nuclear state hísabe noóile uddá mani loi félogói hoilé, tóile hísabe tarattú maribólla ki? Marer de hín uçá ze decót eddúr dure 2000 kilomitar dure marer de. Raciattú uddá salute gora foribó, Cinattú uddá salute gora foribó Iranore. Iran eddúr dóro mozbut óiye de hísabe. Dhakor dec óile cima border or mazé óile buzí faribó diri hondilla. Howán dec farai, ekkán decottú ar ekkán decót faron hodin asan no. Aró hé decor mazé de asé héndilla gorí hín hínore thiker marer unkóile missile ore. India, Pakistan yián de dhaku dhuke dec, yiántu uán mazé. Ú giya de asé Ukraine loi Russia loi dhake dec. Hoçé 2000 ki hoçé hoddúr durottu, hoddúr dure marer de. Ar ere mazé aile hodún dec asé. Yemene yó maijjil, Yemene yó mare, montor Yemenor íba loi, hédun dec no fore mazottu. Mazottu noóile ekkán Saudi Arab, Siriyor Saudi Arab fore, noóile ikkáttu aile Egypt, Egyptor doijjare yián fore diri. Lastottu zaiyóre uçe giyat félai fare Israelot. Montor Iranottú óile hodún dec to. Ere hodún decor mazé hodún Amerikar base, hodún nator piling, hodún nator kucíc. Héçe zai uggúa fori faijje hoilé, hé uggúa híbare mamuli no. Kiyólla íte nuclear te banai fare de, dud de, yián duniyai sobut ói giyé de. Te alhamdulillah, yián ekkán musolmanor, Filistinolla bála óibo. Íte no marer hoilé yián ekkán Irane no banar, noóile no marer hoilé yián Iran musolman hísabe, Allare manuiya hísabe. Honikka hoi faribó né tará Allare no mane? Tará de ek kúdare muze de Allare mane de. Tará nobire mane. Baade aiyóre ar moto Alire ikká zagói diri, Imam Alire ikká zagói, montor añí ikká zaito no sair. De asé kiyólla añára Sunni, montor de asé ikká zaito no sair. Hoitó sailé de musolman kafir hín honnán, añára onarar zimma no. Tará Allare manuiya, tará nobire manuiya, nobi baade aiyóre mumikká aile motor, guñça Kuran, 30 juzu Al Kuranore mane. Montor ere bútore táibo kissú, zen niki Sunnir bútore yó de asé, beci betala ói giyé de asé. Ere bútore 15 siyara mare ne ki siyara mare, ín nikká no zar. Ódode tarár bútore yó zodi Imam Alire manile, Hazrat Alire manile, tóile onora Hazrat, giyare, Imam Abu Hanifare manile, Imam Abu Hanifare cúndor gorí mano. Imam Cafiire manile, Imam Cafiire cúndor gorí mano. Toi ítara, toi ítara Cíyar ikká zaito no sair, ítarar bútore imam añárar dase Sunnir ulamar nozorot mare tará gollot, gollot óileyo, ehón dase Sunni Musolman zedún asó, beggín dase sulluk ó, dase Gazar uzu, Gazar mosala hól goríbolla, mosala yián Iranor dec, Israelor mosala no, mosala yián Gazar zoriya óiye de, Sunnilla óiye de, Sunnir Musolmanor hókolla óiye de, héçe bútore Cíyar, Cíya yó, ítara yó Musolman hísabe, tará deké de hísabe, tará nozorot mare, tará Musolman de hísabe, tará yó dase yiánor uore dase laimmi de hísabe, yiánor mare beggíne lamiyóre age fitnar uzu no zo, age dase koum Musolman, Musolman dase beggín sóiyi salamat táki faribólla, Musolman, Musolman hoijja no óiyore, mosala mudda zannan, hé mudda yiánor uore faisala óibolla, beggíne dua goró, Musolman sulluk táke fán. Musolman sulluk tákile Amerika yó, Israel ó, Iranore kessú gorí no faribó de, kessú gorí no faribó de, lari udda no faribó. Zodi kessú sulluk no tákile bútore bútore Amerikare modot dile, ar entú ikká ikká óile inna Allahu alam. Tarfore yó dase utattú nuclear mari fare de durola dec, Iran Allare sobor rakí, Allaye Iranore sobor rakíbolla toufik diye. Iranor zibá Ayatollah Khamenei sáb asé, Allah taalaye, Allah taalar dase boro rahámot. Toi tarare Allah taalaye sobor douk, ar tarare Allah taalaye kuwot douk, takot douk. Ar fura mozlum, añárar udda ducmon Israel. Añárar udda marer Israeli. Añáralla udda dase Bormar loiyóre bodhila planning gorer Israeli. Israele dase Pakistanor atomic bomb energy re mari félaibolla, fuçai félaibolla aijja ho bosór óiye Pakistanor mazé. Ho bosór óiye kucíc gorer de. Odine Indiare gora bái diba mazé Israelor hát asé. Te hísabe Siriyar mazé marer, óre marer, ére marer. Te ekka dua goró, honó ekkán dase yiánor mosalare hól óibolla, incállah. Assalamu alaikum bái.